prophesy bayaphuma abantwana bakho kwi-drugs, asikho isikhali. Shout fire, shout fire. If I be a prophet of God, ndiyabavulela abantwana bakho bazawuphangela, ndizayithatha ndiyibuyisele emntwini wayo. Man, ningobani man? Enzani apha? Wait, I begin to see blood. Ngubani uthi mna? Umntana wakho lo. Ngiphakamisa le ntonga. Nenzani? Njengamabo msibeke egate. Can I prophesy? Shalababakosa. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Ndiyabulisa inkonzweni, ndibulisa utata uShiyane, ndibulise nomama uShiyane, ndibulise ibandla ngokubanzi. Igama lam ndinguZoliswa Dyonda, ndihlala apha eKhayelitsha eKapa. Ndingumamgcina, ndingumfazi waseMampondo Mseni ke noQumi engasekho. Into eyenzekayo, umfundisi waye wenza inkonzo yeqanda nobulongwe. Kule nkonzo yeqanda nobulongwe mna ndiye ndafika. Xa ndifika pha endlini nam kukhona into ekhukhumele ingathi ibungcwaba. Emveni koba ndisebenzise le ntsebenzo, into endiyenzile ndiye ndazama ukureyikha laa ndawo ingathi ibungcwaba. Xa ndireyikha phaya kwaphuma ifele. Xa ndilibuza ebantwini apha ekuhlaleni, abanye bathi lele kati, abanye bathi lele bhokhwe. So ndizamile ukhondaktha abanye apha ecaweni ndibaxelela, bathi hayi litshise. Ndalitshisa elifele. Okwesibini, ngemini elandelayo njengoba ndilitshise ngoLwesibini, ngoLwesithathu ekuseni xa ndivukayo ngo-5 ndilungiselela emsebenzini, xa ndithi apha eshithini ikhona into enyoka elapha eshithini. So le nto akhange ibe nawo amandla kube ndiye ndathatha la manzi ndimane ndiwafumana enkonzweni ndifefe ngawo. Ndla katata. Okokugqibela kwinkonzo yayikhona nge-31st kaDisemba ndandicele ukuba umntwana wam akwazi ukuba abe nayo imoto. So umntwana wam ukwazile uyithenga imoto kulo nyaka. Ndizobulela kakhulu, ndiyabulela kutata, ndiyabulela kumama kakhulu. Into endiye ndazifumana emveni kwenhlupheko ebendinayo, kodwa ndiyabulela xa kunamhlanje ndithi ndonwabile nabantwana bam. Molweni bazalwane, ndibulisa umama notata ngegama lomfeli lomvukeli wam Yesu Kristu. Amen. Igama lam ndinguLiziwe Georgia, ndingumdange. Ndiqale apha last year before 24th of September. Ndiye apha ndingene my life was a mess kakhulu. Ndilandeliswa nezilwane, kunzima nje empilweni yam that time. Ndiye ndaya ke ofisini katata, ndaya phaa ndafika engekho, which is kwakukhona uPastor Chau. Then ke ngoku wandinikeza ityiwa emnyama nophinde umshaye, wandixela uba mandizisebenzise kanjani. Then ndaphinde ndaya eofisini, ndaya ke ngoku utata ekhona. Then ke ngoku xa ndisiya wandithandazisa, wandinika imithandazo. Then ke ngoku nayizolo ndiye ndaya eofisini katata. Then wandithandazela and finally said the word that all is well. And ke ngoku wanikeza ityiwa ne-oil eyinhlahla. Thank you so much for joining us, Abram Shiyane. It's my name and I am your prophet. I hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Tambo Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana in prophecies zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele
baphume bephilile. Healing is taking place kule ndawo. Signs and wonders are taking place kule ndawo in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Ndingene apha ecaweni ndisezinhlungwini ezininzi, izinto zami zingahambi kakuhle, kodwa ndithe ndawungena apha ngaphakathi ebandleni katata kwizinto ebendizifuna. Ndandifuna ukwenza catering, ndandifuna utyisa abantu, ndabatyisa abantu abadala, ndanceda abantu abapositive, but ezo zinto ezo bezindisokolisa. Kule veki pheleyo emveni kokubana ndisebenzise ikhombo katata, ndiye ndafumana i-catering le bendiyifuna. So mama, i-catering ubuyifuna uyithandazela, uthe ngokusebenzisa ikhombo zalapha ekhaya yatsho wayifumana ngoku. Kule veki pheleyo tata bendiphekela i-BLG, indim noZura noMadlamini. Ndifake abalapha enkonzweni, andithathanga aba bekudala ndifuna ukusebenza nabo. Ndathatha abalapha eChristian Center kwenzela into okubana intambiso yalapha ibheke phambili. Shaya izandla kakhulu, shaya izandla. Mamela tata, besingaregisterishanga into okunayo qha nge-miracles zomthandazo kabawushiyani. Kangabana ndide ndaqhayisa tata, singo-number 1. Ningomamba 1. Singo-number 1. Shaya izandla kakhulu, shaya izandla kakhulu. I prophesy, nawe one business elibotshiweyo, elibanjiweyo, malikhululeke ngegama lika Yesu. Ngibulisa ngegama lika Yesu Kristu. Mina igama lami nguFikiswa Charles, ikhaya likuQumbu, ngikwi-branch yaseZwezwe. Ndiqale kulonyaka kupheleyo eZwezwe. Kuthe kulonyaka kupheleyo ngokuphela ngoDisemba, utata wasinika ityiwa apha eSite. Wathi nje sifike senze umxube. Nyani sifike senze umxube, wathi ngoba izindlu zethu zimdaka. Into endiye ndayifumanisa endlini nami bekumdaka nyani. Amancilikishane bendisilwa nawo endlini. Andiwazi. Uthe kwaphuma ulovane, zandalubona ulovane endlini. Ndathi yini Thixo, kanti izinto zami zicotha nje, zicothiswa yile mimoya. Ndizobulela amandla ale ntambiso yalapha katata. Enkosi tata. Shaya izandla kakhulu. Bendihlutshwa nangamalovane, indlu yami imdaka, kodwa ngokusebenzisa izixhobo zalapha ekhaya namhlanje ndikhululekile. Shaya izandla kakhulu. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Nami ndiyabulisa apha enkonzweni, mina ndinginolviyo kaphuza ndingumambhele kulamhlaba kutsolo. Ngokwenhlalo ngihlala apha eTamthu. Okokuqala lenkonzo lena ndiqale ndayibona emaphupheni, ukuyibona kwami emaphupheni ndaqonda makhe ndolinga okomngqusho. Ndafika kukhona uba utshawe lo. Ndithe kusawufika kuba kukhona uba utshawe ndaqonda uba ndiyafuna ngoDisemba into yoba ndihambe ndiye eMaqhoseni. Xa ndifika kutsolo, xa ndifumene ikhombo yalapha,
xa ndifika kutsolo abantu ebebeluthshaba lam bandibizana ngeziteketiso bayanditsala-tsala